ZUF की कमांडर IM ना Kaptuna Hatkhre Mayumdagi NSN IM ना फादुना पुखिबा Jelyangrong United Front ZUF की कमांडर अमा Tamenglong District की मनुंग चनबा दाइलोंग खुलदा Kaptuna हालम ले हाइरे पुलिस की पाउना हाई थौदोक असि ngha नुमिदांग पुंग 8 गा मिनिट 13 रोम ताबा मतमदा IM की खुलाई मतिक चाना पाइबा मियोय खरा लाकलगा ZUF की कमांडर ओबिट कामई चही निफु असि मा की नोने पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा लांगखोंग पार्ट 2 दगे गन पॉइंट द फादुना पुरगा दाइलोंग खुलदा Kaptuna हालंबने मा करी मरम की हालंबनो हाइबा चपचाना खंगबा ngamdre अदुबो असि भागचांग अदु ngarang ayuk none पुलिस ना लागलगा पोस्टमार्टम तौना बलखोटख्रे हाइरे Khoirentak Kuki Militant bom ahum Kapsillakhre haukiba me ahum dagi chin kuki narco terrorist singna Manipur gi singkhonga tainaba tongan ba mafam singda leiba maitai khul singda nongmei kapsinduna mihat mipun sathabada natana yumda nongmei kapsinduna lutpat tauba made yummai thaduna pochai kaya mangan bagi thabak leptuna sathaduna lakle ngarang su moirang police station gi manung chanba Khoirentak khunda Kuki Militant kharana nongmei amade bom na chingba kapsinduna Manak nakpada leiba maitai khul singda attack satharakre nongmai kapna baduda Kuki Militant singna bom ahum Khoirentak khunda Kapsillakhre adubu laibak phawade mafam aduda leiba khunja sing asok apan yaukhide mafam aduda leiba security force singna su handuna nongmai kapkhi haire Sekmai Mamangi Chingsangda Kuki Militant singa nongmai Kapnakhre numit kharani gi mamangdagi haurakladuna Sekmai nongthongbange nongpong ningthau Chingsang haina khangnaba Chingsang parengda leiba mafam singda Kuki Militant Singga khul ngaklaliba khunja sing amasung state force singi marakta khut thokna rakhibagi makha tarakpada ngarang su nungthil pung ani taramdaidagi hauraduna nakal ani gi marakta bom kapsinaba yauna akanba mongda khut thokna khre khut thokna bagi thokdok asi numidang phawba leptana chathakhe adumoinamak nakal ani gi marakta misimina yaubagi paude official oina phangba ngamkhidre adumoinamak Sekmai gi khunja singna phongdorakpada nongpok ningthau Chingsang pareng asida Kuki Militant singna anoba bunker kaya leptana sajilakli haide